Níl sam cé cho sásta is atá me leis an téarma úrscéal mar théarma a chuimsíon réimseáid scríbhneoireachta. Mar nuair a chuoineann tú tá an réimse sin áilmhór. Clúdaíonn sé aber créine ciile, cuint tú hain, deoraíocht, úrscéalta mhártaí I chorbaí. Clúdaíonn sé an réimse a séanna, lúmis na clásicíonas. Agus an difriocht atá idir chuile cheannach go sin. Ach fós is úrscéalta idir leog. An sin mar bhreaníonn muid ar an réimse idirnáisiúnta clásicach. Agus tá muid a caint ar dúsas dócha mar idirach George Lugáit ar na scéalta réalaíocha clásicacha tosú le Walter Scott agus ar nó le sesin an creidúntas seo ar Maria Edgeworth. Agus an sin na scéalta mór a réalaíocha le Balzac agus an sin Dickens as dóchas mar sin dó. Sin tá na rúisig an Dostoevsky is it na leog, agus an cog agus an tíocháin le Tolstoy. Agus in dhé sin ar is tá ealacha seistú Tompechtú le Proust, agus James Joyce le Ulysses, agus an nós ar Ulysses Finnegan's Wake. Agus an sin an eice le sin tá an stuff a bhí ga scríomh asasna aber ag D.H. Lawrence, stuff eile ar fad, stuff difriúil. Agus an sin ar is tá an nouveau roman sa Frankis ag lehéadí Rob Gouillet. Agus tá cén rud atá ag na scéalta seo I báirt le chéile. Agus an taon rud a bheith tá ráfaí, well tá chuma gur píosaí fada fictionacha iad se leog. Ná déta a ráhfuil tá sé seo cos lei sin agus mar sin dó. Ach tá riire níl an téama úrscéal sásúil le sin a leog a chuim sin. Níl sam cé có sonna bhéingse leis an téama sin. Agus fá eile béidir nach chuim ionach sonna leis ná. Go méidir go gcurann sé teorann, aineoin na héagsúlachta sin a leog. Curann sé teorann leis an cinál scríbhneoirt bhile duine íanamh. Mar deir duine, well, is úrscéal lei seo, mar sin caithe mé conílacha áraid a cholína. Bíchas nuair a bhreaíonn tar a bhfuil déanta, deir bhfuil céirtíad na conílacha a chasú a cholína. Now, tá mi sé a bhád ó rá os a chuine sin gúil deire leis an úrscéal, mar irim scríbhneoirta nó mar sin. Tá sé sin cho háféiseach le rámar a dúirt Bernard Shaw faoin geol síonsa aber siar 8 rud a cinnt. Tá deire leis a geol síonsa. Agus ar nó mar a dúirt me haon faoi Charles Villiers Stanford scrí sé sin go leor in íos sin. Tchaikovsky scrí sé go leor in íos sin. Gan trácht ar a hála in íos sin Shostakovich ábhar agus na ceol síonsa aige. Agus hiú céad blian éiste do seáis sin a rá, bhí daoine fós I géirí rudaí a scríomh ar thug siad. Seo se badlaí an héine aber scríomh síonsaí sa chéal sin. Ach san am céanna caihamid áideachtáil gúil an téarma cinál mí hasúil, ach ní éicim se go féling tadaí dhéanana, ní léon deir leis an úrscéal tásúlam agus tá ceappa gur scríomh ar úrscéalta go ceanna bhád eile. Níl sé géiste agam sa éirí asta go fóil a chuna déir a chuma ní éireód. Ach camúid pléile sé téarma admhachtáil gúil sé mí hasúil. Agus sin éibrú tíbhiste do sin mar na go buinte seo ní rihin éon téarma eile liom.